Ya dai bat anhte kalang mi bai n-gun la na matu, 91 lang na Shakawn Kungdawn laika, kaji 14 kaw na 16, Mahte a laika, daw kaba 23, daw kaji 38, chyum mungga ni hpe lata da ai re. Ga baw hku na gaw, singkaw npu e shim nga lu na ndai, ngu ai ga baw de kalang mi bai anhte jawm n-gun la ga, ngu na yawng hpe lajin yu hku re ngu. 91 lang na Shakawn Kungdawn laika, kaji 14 kaw na 16 hpe hti mayu ai. Ngai hta shi kanan nang nga ai majaw, ngai shi hpe mawai la na we ai. Nye a amying hpe chye nga ai majaw, ngai shi hpe makawp maga na we ai. Shi ngai hpe shaga yang, ngai htan na nngai. Ru tsang ai hte ngai shi hte rau nga na nngai, ngai shi hpe sai la nna rau na we ai. Prat galu ai hte ngai shi hpe shakat ya nna, nye a hkye hkrang la ai lam shi hpe madun dan na we ai. Matut na, Mahte a laika, kaba 23, kaji 37 hpe mung hti mayu ga ai. Yerusalem e, Yerusalem e, myihtoi ni hpe sat kau kau rai nna, nang hpang de shangun dat ai ni hpe nlung hte kabai sat sat re ai mare e, u kanu gaw u hkrai ni hpe singkaw npu e jahpawng da ai zawn, na a nshu nsha ni hpe ngai gade lang jahpawng da mayu timung, nanhte n hkraw nga myit dai. Lai wa sai bat hta, shiga langai hti hkrup ai. Shi gaw hpa re i nga ndai, shan nga ni grai rem ai. La langai gaw, shi a sun kaw, shi a shan nga hti ai re majaw, ndai taritsan sarawun i, taritsan sarawun hpe shaga re nna, i, shi a sun wan kata kaw shan nga ni n si ga ai wa, hpa majaw shan nga ni si ai kun, ngu na shaga jep shangun ai hku rai nga. Taritsan sarawun mung sa re nna, shan nga hpe jep yu ai shaloi, hpa machyi makaw ana n mu ai da. Dai majaw shi gaw madu hpe bai tsun ai, na a shan nga gaw hpa machyi makaw ana n nga ai. Madu gaw bai san ai, dai nga yang hpa majaw si ai rai, ngu tsun ai shaloi, taritsan sarawun nga gaw, e, hkumhkrang gaw ana n nga ting, myit ana a majaw si ai re, ngu tsun ai da. Na a shan nga gaw myit hkyi lit li ai lam a majaw, shan nga si ai re, ngu tsun ai da. Ndai shiga hpe hti lu ai shaloi, dai ni anhte mungkan ntsa hta, myit hkyi lit li ai lam gaw masha kaw sha n ga sai. Anhte du sat ni kaw du hkra, myit hkyi lit li ai lam gaw chyam bra wa nga ai, ngu hpe dum hprang lu re. Dai ni anhte shani shagu na mungkan shiga ni hpe anhte yu yu ai shaloi, hti yu ai shaloi, ya anhte social media ngu ai ni hpe anhte lang na yu yu ai shaloi mung, kaja ai shiga hta n kaja ai shiga ni hpe anhte grau na mu lu ai. N kaja ai shiga ni grau na shara la wa ai hpe anhte mu lu ai. Dai ni anhte jahpawt rawt ai hte, radio hpaw dat ai, TV hpaw dat ai, yan e yawng, Facebook lang ai, yawng mu na re i, yawng nan mu gaw anhte virus, virus, virus rai nga. Ni ni gade chyam bra wa sai, gade si wa sai. Dai majaw, myit hpaji ninghkring ni gaw tsun ai. Dai ni da, ndai shiga ni kaw, social media ni kaw, ndai virus ana hte seng nna, i, lani mi hta, lahkawng lang hta jan na hkum yu da. Lahkawng lang hta jan na yu ai rai yang, masha hpe myit hkyi lit li ai lam, myit kaji karen ai lam byin shangun chye ai da. Nau yu ai wa myit kaji karen ai lam byin wa na re. Ya dai ni anhte shinggyim masha ni a asak aprat hta mung i, kaja ai hta, n kaja ai hpe grau na, na mayu ai, tsun mayu ai, i, masha hpe shakawn na malai, masha hpe grau na, ahpyak yu ai maga de rau na anhte awng sharawng ai, i. Dai zawn e, myit masa ni, dai ni anhte shinggyim masha ni a myit kraw lawang hta shara law law la wa ai hpe anhte mu lu ai. Jaw n jaw gaw, gara research mung, i, anhte n hkan tam yu ra, tinang a myit masin hpe tinang kalang mi bai dinglik yu yang chye nga, chye nga. Dai majaw dai ni bai myit yu ai shaloi, hpa majaw myit hkyi lit li ai lam ni, myit garen gari ai lam ni, mungkan ga ntsa hta daram law wa ai kun? Hpa majaw daram chyam bra wa ai kun, ngu yu ai shaloi, hpaji ninghkring ni gaw tsun ai. Ndai gaw social media majaw re. Social media n kaja ngu n tsun ai yaw. Social media majaw re ngu tsun ai. Hpa majaw social media majaw re ngu tsun ai shaloi, dai ni anhte social media i, anhte lang taw nga ai Facebook ni, shiga ni, yawng gaw masha kaja u ga, n kaja u ga, ngu nna yin shalat dat ai lam n rai nga. Shanhte a yaw shada lam gaw langai sha nga. Dai gaw hpa re i nga, masha a myit kraw hta ra sharawng ai lam hpe tam la nna, masha ni law law hpe hkalem la na, hkwi la na, i, dai hte maga ga na ngu ai yaw shada lam gaw shanhte a yaw shada lam madung rai nga ai. Dai majaw shanhte gaw aloi sha masha ni law law hpe kahkyin la lu ai. Dai ni anhte Facebook ngu gaw masha lang htum rai nga ai. Hpa majaw, masha myit kraw kata kaw hpa rawng ai ngu hpe shanhte aloi sha chye. Ra, hpa majaw aloi sha chye. Masha gaw yubak, mara hpe galaw chye masha re majaw, kaja ai hta n kaja ai lam ni hpe law law shapoi jaw yang, masha ni law law yu wa na re. Kabu gara ai lam hta, kajawng kaja re ai lam ni hpe law law shapoi jaw yang, masha ni law law yu wa na re ngu hpe chye majaw, dai ni social media ni gaw, kaja ai shiga hta n kaja ai shiga, kaja ai lam hta n kaja ai lam ni hpe grau na madung dat shapoi nga ai ngu hpe mu lu. Dai majaw social media mara gaw n re i? Dai ni social media gaw shi na yaw shada lam de shi maga ga rai nga. Rai timung, ahkyak gaw, dai ni anhte masha ni, anhte gara hpe lata na yu na, gara hpe lata na madat na, ngu ai gaw, anhte shinggyim masha ni kaw madung nga. Dai wa anhte Chyum laika kaw rawng ai i, makam ngu gaw, anhte madat ai kaw na byin wa ai re. Dai ni anhte tsawra ai nu wa ni, anhte shiga kaw mi rai rai, social media kaw mi rai rai, anhte n kaja ai lam hpe law law madat, law law yu ai rai yang, ndai lam ni anhte yu ai, na ai lam ni gaw anhte a asak prat hta makam byin wa nna, anhte shinggyim masha ni hpe myit daw, myit hten, myit tsang hpa ni byin shun nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni myit tsun ai hte maren, mungkan ga ntsa gaw, dai ni shara magup de yu dat yang, tsang hpa chyu rai nga, hkrit hpa chyu rai nga. Lai wa sai aten hta, i, hkra kaw bawm kapaw na i, terrorist ni a lam hpe anhte hkrit ra. Ya dai ni, anhte virus ana, hkrit ra nga ai, tsang ra nga ai. Mungkan ga gaw masha hpe tsang na, hkrit na, maga de chyu grau na woi aw mat wa. Rai timung, anhte dai ni chyum mungga gaw, Karai Kasang tsun nga, hkum hkrit e, hkum tsang e. Dai ni anhte mungkan ga byin nga ai, tsang ai lam hpe anhte la na kun? Karai Kasang tsun nga ai hkum hkrit hkum tsang ai ngu ai hpe anhte lata la na kun? Anhte masha ni hta madung nga ai hku re ngu. Dai ni anhte bai myit yu ai shaloi, hpa majaw anhte myit tsang ai? Mahtai wa san sha rai nga, anhte shim lum ai lam hpe n lu la ai majaw re. Dai ni anhte n shim ai gara shara mung, shing lum ai lam n nga ai ngu gaw, anhte yawng chye sai i? Ya, dai ni anhte virus a majaw, dai shim ai ngu shadu ai hkawhkam wang kaw mung tu wa nga ai. Rai, madang tsaw na grai san seng hkra nga ai, mungkan ningbaw ningla ni kaw mung byin wa nga ai, hti kaw mung byin ai, matsan wa kaw mung byin ai, hpaji chye wa kaw mung byin ai, hpaji n chye wa kaw mung byin ai. Tsun yu ga gaw, shim ai shara n nga, shim ai shara n nga. Dai ni anhte, i, hkam kaja lam hpaji ninghkring ni tsun ai i, ta kashin ra ai, anhte hkan galaw ra ai, i, shinggan pru yang anhte mask shakap ra ai, hkan galaw ra ai lam ni rai nga. Shada da anhte social distancing i, hka na nga ra ai, hkan nang ra ai lam ni re. Rai timung, teng ai lam langai gaw, tara lam mung, shim ai chyeju hpe gaw n lu jaw ai. Shim lum ai chyeju hpe gaw Karai Kasang sha lu jaw ai lam re, ngu hpe, dai ni anhte asan sha mu lu ai. Dai majaw, Chyum laika gaw, Karai Kasang gaw, hkum hkrit e, hkum tsang mu, ngu ai ga hpe tam yu ai shaloi, gade lang tsun ai i, nga, 365 lang tsun ai. Dai hpe yu yang, anhte shani jahku na asak hkrung lam hta, laning mi hta 365 ya nga ai rai majaw, shani jahku na matu anhte hkum tsup nga ai, ngu hpe mung anhte mu lu. Ya dai ni, tara hpa majaw 91 nang na Shakawn Kungdawn laika hpe bai lata ai kun? Lai wa sai ten hta mung kalang n-gun jaw sai. Dai ni mung kalang mi bai, ndai Shakawn Kungdawn laika 91 kaw lawm ai ga si nkau mi hpe lachyum hpyan re na, kalang mi bai anhte jawm n-gun la na matu, majin yu hku re. Dai majaw, 91 lang na Shakawn Kungdawn laika hpe bai lata ai rai nga. Ndai Chyum daw hpe mayat anhte kahti galai hti shaloi mung lawm sai. Hti mat wa shaloi, hpa tsun ai i, nga, Karai Kasang a shim lum ai chyeju gaw, Karai Kasang a sinkaw npu kaw nga nga ai na matu, shim nga ai. Sinkaw nga tsun ai i, sinkaw. Dai ni anhte sinkaw ngu yang, anhte kalang ta, anhte myi kaw pra pra mu gaw, u kanu ni, u hkai ni hpe, shi a sinkaw, ahpum da ai, ka-up da ai, rai yang, u kasha ni, u hkai ni a lam hta i, makau grup yin kaw na, jahten sharun ai kaw na, makawp maga ai, ngu ai hpe anhte mu lu. Sinkaw ngu ai re majaw, kanu a sinkaw npu kaw rawng taw sai, u kasha ni a asak prat hta, Chyum laika gaw sinkaw hte ka-up da ai, nga rai majaw, sinkaw ngu ai lachyum gaw anhte hpa myit? Alum ala re ai, grai pyaw ai, Myen ga hku gaw nu nyan ai hku na i, anhte hpe grai lum ai, grai pyaw ai hku na, anhte hpe makawp maga da ya ai, ngu hpe mung, anhte mu lu. Dai majaw, anhte u hpum kanu a sinkaw npu kaw rawng ai u hkrai ni gaw, kanu a sinkaw npu kaw rawng sai kaw na gaw, makau grup yin gaw gade ram yak taw nga ai, gade ram hkrit hpa hkrum taw nga ai ngu hpe mung hpa n mu sai. Grai shim lum ai hku na nga nga lu ai. Sinkaw ngu majaw i, grai nu nyan ai Myen ga hku gaw re majaw i, i gaw shim na kun, san na ga san nga ai. 91 nang na Shakawn Kungdawn gaw hpa tsun ai nga, Karai Kasang a sinkaw gaw da, nye a matu n-gang rai nga ai. Lachyum gaw dai sinkaw gaw nga nga ai, grin ai ngu ai lachyum mung rawng nga. Dai majaw, dai ni anhte agum alau, jahten sharun, ana ahkya ngu gaw, gara ahkying, gara hku sa na re gaw, anhte n chye. Rai timung, 91 lang na Shakawn Kungdawn laika gaw, Karai Kasang tsun ai gaw, gara kaw wa mi sa sa, gara kaw na mi, gara aten mi du du, Karai Kasang a shingnip hta anga nga ai wa a matu gaw, anhte n hkrit ra ai. Dai ana mung, dai wa hpe hkra lu na n re, dai wa hpe hkra lu na n re. Sinkaw, ya shingnip nga tsun nga, shingnip. Karai Kasang a shingnip nga re majaw, shingnip Madu gaw anhte a makau kaw nga nga ai, ngu ai lachyum hpe mung anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni, anhte Hkristan ni a asak prat hta i, anhte lonely byin ai, nga i. Grai garen ai law, hpa majaw, ngai grai sha re majaw, n rai nga. Anhte Hkristan ni a asak prat hta galoi mung n law htum, marai lahkawng nga. Dai gaw kadai rai? Anhte a makau kaw nga nga ai Karai Kasang rai nga ai. Chyum laika gaw shi a shingnip nga re majaw, Karai Kasang gaw htaw tsan tsan kaw na anhte hpe yu taw nga n re. Anhte hpe shingnip lu hkra, anhte a makau kaw nan rau nga nga ai Karai Kasang re. Dai Shakawn Kungdawn laika sara wa gaw shingnip ngu ai shaloi, shi a ga si lachyum ru di gaw hpa re i nga, makawp maga ai ngu ai lachyum rai nga, protection i, protection, anhte hpe makawp maga ya ai. Makawp maga ya ai ngu shaloi, kalang kalang i, anhte tinang machyi makaw hkrum ai shaloi, i, machyi makaw ai kaw na shamai shatsai lu ai chyeju hpe hkam la lu yang, anhte chyeju shakawn na matu anhte dum ai. Rai timung, anhte hkam kaja nga ai aten hta, hkam kaja nga ai mung, Karai Kasang a makawp maga ai a majaw re ngu hpe anhte chyeju shakawn na matu malap chye. Hpa majaw, masha gaw nnan lu wa yang she chyeju ngu shadu ai. Lu da chyalu hpe chyeju ngu na shakawn na matu malap chye ai, ngu hpe mung anhte dum ra. Dai majaw, dai ni anhte makau grup yin hta i, virus ana ya she du wa n rai nga. Mayak manghkang, tsinyam tsindam, hkrit hpa ana ali awaw ni gaw galoi mung nga nga ai re. Anhte n byin ai majaw n nga ai n re. Anhte n byin ai ngu gaw, Karai Kasang a makawp maga ai shingnip npu kaw nga taw ai majaw, anhte kaw n hkra lu ai. Anhte kaw n hkra lu ai. Dai rai nga. Dai majaw, mayan anhte kyu hpyi kaw mu lawm ai. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, lu mayu ai hpe lu yang she, chyeju n rai nga. Lu da ai lam ni mahkra mung, chyeju re ngu hpe anhte dum chye ra. Lu da ai lam ni mahkra mung, Karai Kasang a makawp maga ya ai a majaw re. Dai ni anhte hka lu yang, hka atsawm re na lu ma-ut ai, chyeju rai nga. Shat sha yang, atsawm re na shat hpe lu sha ai, chyeju rai nga. Dai ni jahpawt kaw na lu rawt wa ai, shana atsawm lu yup ai, chyeju ni rai nga. Hpa majaw dai chyeju ni hpe hkam la lu ai? Karai Kasang gaw shi a shingnip hte anhte hpe makawp maga da ya ai, makawp maga da ya ai. Dai sha i, Shakawn Kungdawn laika hpe matut na hti mat wa ai shaloi, hpa mu lu ai i nga, lam shagu hta e da, nang hpe bau sin nna, na a matu shi a lamu kasa ni hpe shi hkang da mu ai. Karai Kasang gaw nang hpe bau sin na re, lam nkau mi hta, mabyin nkau mi hta na n rai nga, lam shagu hta, aten shagu hta, nang hpe bau sin na re. Chyum laika gaw lam shagu nga tsun ai, lam shagu nga tsun ai. Dai bau sin na matu mung, ga si hpa lang ai i nga, na a matu, anhte langai hpra dinghkrai a matu, Karai Kasang gaw kadai hpe hkang da ai i? Chyum laika gaw, lamu kasa hpe hkang da ai ngu n tsun ai. Lamu kasa ni hpe hkang da ai. Lachyum gaw, anhte langai, ngai langai hpe sha Karai Kasang makawp maga na matu, lamu kasa law law hpe ra n rawng hkra, hkan da ya ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak prat hta Karai Kasang gaw hkum tsang, myit hkum ru, hkum hkrit ngu tsun ai majoi n rai nga. Anhte a shani shagu na, aten shagu na, shim lum na, lu na matu, lamu kasa ni hpe, lamu kasa law law hpe ra n rawng hkra, hkan da ya ai, hkan da ya ai. Dai majaw anhte Shakawn Kungdawn laika, 139 kaw mu ai shaloi, Karai Kasang gaw da, sumsing lamu de, ngai sumsing lamu de lung wa yang, dai yang e nang nga nga ndai. Sumsing lamu kaw sha n-ga htaw, katsan ga de ngai panyep nyep yang mung, dai kaw e mung, nang nga nga ai. Tsun yu gara gaw, Karai Kasang a makaw maka ai lam hte n hkra lu ai, dum hprut mat ai shara n nga ai. Karai Kasang gaw shara magup kaw nga ai, ngu ai, chyum rai nga. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw ga sadi jaw gwi ai, hkum hkrit, hkum tsang. Chyum laika gaw, ndai ga si hpe yu ai shaloi, Karai Kasang Abraham hpe tsun ai, hkum hkrit, si madun ai shara de Abraham sa mat wa. Abraham hpe ya tsun ai n rai nga, Mawshe hpe mung tsun ai. Hagara, shan nu lahkawng htaw sai bru jang gaw yak dai shaloi mung, hpa lu na n nga na, yak hkak taw nga ai aten hta mung, Karai Kasang Hagara hpe tsun nga, hkum hkrit e. Dai sha ndai Chyum laika htaw, ga shaka dingsa kaw na ga shaka ningnan, Isaiah, Yawsep, myihtoi ni, hkawhkam ni, tara agyi ni, hpang jahtum sagu re ai mi hpe mung, Karai Kasang tsun nga, hkum hkrit e, hkum hkrit e. Ngai shim lum ai makaw maka ai lam hpe lu jaw ai Karai Kasang re, ngu hpe tsun dan ai ga rai nga. Dai ni anhte, ndai Karai Kasang a shim lum ai chyeju ngu ai hpe, Chyum laika gaw anhte mu lu ai shaloi, dai chyeju ni gaw masha shagu a matu re i? 91 lang na Shakawn Kungdawn laika hpe anhte yu ai shaloi, masha shagu a matu gaw n rai nga, kadai a matu re i? Nga yang, Karai Kasang gaw da, nye a shingbyi shara hte wa hpang, ngai hpa nga ai Karai Kasang re ngu nna tsun ai masha ni a matu re. Kalang kalang anhte mayak manghkang hkrum wa yang, Karai Kasang hpe malap mali re nna, tinang myit ra ai hku, tinang kam ai hku, galaw mat wa chye ai lam ni law law nga. Dai ni kalang kalang anhte Karai Kasang gaw dang di ai ngu hpe kam nga dinglen, ana shamat jaw na law, nat hkyaw kau lu ai law nga, sara ni hpang de hkan nang mat wa ai ni mung law law rai nga. Rai nme, dai ni Karai Kasang tsun nga, shi a shim lum ai chyeju gaw yawng a matu gaw n re yaw. Ahkying aten shagu hta Karai Kasang langai sha nye a kamhpa shara re ngu nna, n-gup kaw tsun na kam ai wa a matu re. Dai makam hpe grin nga lu ai, dai makam hta sadi dung ai wa a matu rai nga ai, rai nga ai. Nambat lahkawng, kadai a matu rai ta? Chyum laika gaw, Karai Wa a shingnip hta adung nga ai wa gaw, Chyum laika gaw tsun, Karai Wa a shim ai shara e dung nga ai wa gaw, Myen hku gaw nedaw tu di nga rai nga i, English hku gaw dwell, nga nga ai, dung nga ai, ngu lachyum re, galoi mung nga taw nga ai, ngu lachyum rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju gaw, pru dat shang dat, nga dat, n nga dat, kadau kadap re ai ni a matu n lawm ai. Karai Kasang gaw nye kamhpa shara re ngu na makam hpe gring gring man man hte galoi mung sadi dung taw nga ai ni a matu sha re. Tinang lawm ai nawku hpung, tinang kamhpa ai Karai Kasang hpe myit dik, myit pyaw ai hte, galoi mung ngang ngang kang kang kam nna, simsa ai hte nga nga ai ni a matu rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a ga sadi ni gaw Chyum laika gaw law law nga ai. Rau na dai ni na zawn yak hkak ai ahkying ten, n mu lu ai hpyen hte anhte gasat taw nga ai aten hta, Karai Kasang a chyeju ni gaw, Karai Kasang a makawp maga ai lam gaw, anhte a matu hpring tsup nga ai. Rai timung, ahkyak ai gaw, myit, Chyum laika gaw tsun ai hte maren, anhte a shingbyi shara jaw nga ai kun? Anhte a shingbyi shara hta anhte ngang ngang kang kang jung nga ai kun? Ngu ai dai rai nga. Karai Kasang maga na gaw, Karai Kasang yawng shi ga sadi nga ai hte maren, lit la chyalu re. Hkam la na anhte maga de na ni, anhte hkan sa nga ga ai kun? Anhte hkan sa nga ai kun? Dai majaw, dai ni, Karai Kasang a makawp maga ai chyeju ngu gaw, anhte a shani shagu na asak hkrung lam, ahkying aten shagu, shara shagu hta, ngai gaw Karai Kasang a hkinkaw npu kaw, Karai Kasang a makawp maga ai a marang e, ngai gaw shim nga ai, lum nga ai, dai gaw nye a matu hkum tsup nga ai, ngu ai makam hte grin grin chyup manat da ai ni a matu rai nga ai. Dai majaw, mayat hti mat wa ai Mahte laika daw kaba 23 daw kaji 27 hta, Madu Yesu Hkristu tsun nga ai, Yerusalem e, Yerusalem e, da, myihtoi ni hpe sat kau kau rai nna, nang hpang de sa ai ni hpe nung de kabai sat kau ai mare e, da, n hkru ai masha ni hpe tsun nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu kabai kau ai n rai nga ai. Nanhte gade re na zai ai rai timung, n hkru ai bungli hpe galaw ai rai timung, Chyum laika gaw hpa tsun ai? U kanu gaw shi a u hkai ni hpe shi a sinkaw npu kaw zinlum, ka-up da lu na, shimlum ai chyeju hpe jaw lu na matu mahkawng ai zawn, nanhte hpe mung nye a sinkaw npu kaw shimlum ai chyeju jaw na matu ngai shaga ai rai timung, nanhte n hkraw nga ai, nanhte n hkraw nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni, anhte Karai Kasang a shimlum ai chyeju gaw, anhte nta kaw sha n rai nga ai. Ya dai ni anhte bungli sa taw nga ra ai ni nga ai. Bungli kaw mung chyeju hpring nga ai. Mawtaka gau ai aten hta, yup ai aten hta, rawt ai aten hta, Karai Kasang a shimlum ai chyeju gaw, anhte kaw hpring hpring, gu gu ra ra rai nga ai, ngu hpe 91 nang na, Shakawn Kungdawn laika hpe hti ai chyawm anhte mu lu. 2 Tesaloni laika, daw kaba 3, daw kaji 3 hpe hti yu shaloi, dai chyeju ni gaw Karai Kasang hpa majaw jaw ai i? Chyum laika gaw, dai Madu chyawm gaw, da, kangka rai nga ai rai nna, shi nanhte hpe shangang shakang ya nna, n hkru n hkra ai hta na bau sin na marin dai. Chyum laika gaw, n hkru n hkra ai hta na bau sin ai chyeju hpe jaw lu ai gaw, da, anhte kangka na n rai nga ai, da. Dai Madu gaw kangka ai Madu rai nga ai majaw re. Kangka ai Madu rai nga ai majaw re. Kalang kalang, anhte a asak hkrung lam hta i, grau na, kyu hpyi na lu ai ngu hta, aw, ngai shakut shaja na lu ai rai nga ai, ngu ai myit masin ni anhte shang chye. Ngai n shakut yang, gara kaw na kadai sa jaw na, Karai Kasang mung gara hku shaman na, ngu ai hpe anhte n-gup kaw na she, akyu hpyi na Karai Kasang hpe shakawn nga ting, anhte kraw kata gaw, anhte baw kata gaw, dai zawn e myit ni rawng chye, ngai, ngu ai. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, dai ni Karai Kasang anhte hpe bau sin ai chyeju jaw ya ai gaw, anhte kangka na n re, shi kangka na rai nga ai. Dai Chyum daw hpe hti ai shaloi, chyi ai aten hta na mabyin ni hpe myit dum ai i, anhte kachyi shaloi, anhte yawng mung i, tinang a kanu kawa ni a lata hpe jum na anhte lam hkawm ga na re i, anhte hkawm ai aten hta i, hka nawng ni hpa ni mu yang, kanu kawa lata jum re na anhte dai hka nawng ni hpe i, hkum htawn na lai mat mat re i, kanu kawa lata gaw anhte jum na, dai hka nawng ni du yang, anhte tawt lai, tawt lai mat wa. Kaji shaloi wa anhte shadu nga ai, ngai nye nu na lata gaw i, nye n-gun hte ngai lu tawt lai, ngu na shadu ai. Ngai lu jum tek da na ngai lu tawt lai, ngu na shadu nga ai. Rai timung, kaja nga yang gaw, tinang n-gun hte n rai nga ai. Tinang kanu yan kawa jum tek da ai, kanu yan kawa ka-aw dat ai n-gun a majaw, anhte tawt lai lu ai, ngu hpe dum ai. Dai hte maren sha rai nga ai. Dai ni anhte chyeju hkam la ai, anhte kaja na n re, Karai Kasang kaja na rai nga ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang bau maka ai, anhte kangka na n re, Karai Kasang kangka na rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, mayat tsun ai hte maren, dai ni anhte mungkan ting i, n hkru n kaja ai shiga, n hkru n kaja ai ana i, mungkan a hpaga yungga lam ni mung hten run wa sai law i, ngu ai lam ni hpe anhte law law na lu ai. Masha myit hku yu ga nga yang, mungkan ga ting hpe, i, dinat Satan a agum alau jahten sharun ai npu kaw nga ai, ngu na anhte myit la chye. Rai timung, Chyum laika jahtum daw de anhte hti ai shaloi, 61 lang na 7 kungdawn laika gaw hpa tsun ai i, nga yang, hkanghki hte pu htung a ntsa nang hkawm lu na re, da. Hkanghki hkalung hte baren hpe nang kabye kau lu na re. Hkawm lu na re, kabye kau lu na re ngu gaw, lagaw npu kaw nga ai ngu hpang tsun yu ga ra nga. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni Satan a jahten sharun ai, jahkrit shama ai, agum alau ai lam gaw, anhte a baw ntsa kaw nga ai n re, anhte a lagaw npu kaw re. Dai ni anhte hpe up hkang da ai gaw, dinat Satan a jahten sharun ai lam ni n re, anhte hpe up hkang da ai gaw, Karai Kasang a up hkang ai npu kaw re, ngu hpe anhte chye na mai nga. Dai majaw, dai ni anhte hpe dinat Satan a jahten sharun ai lam ni gade law nga ai rai timung, anhte dum hprang ra na gaw, anhte gaw Karai Kasang a lahpan ntsa kaw nga nga ai, Karai Kasang a sinkaw npu kaw shim lum nga ai, ngu hpe anhte galoi mung myit dum ra nga. Dai majaw, Karai Kasang gaw chyum mungga kaw hkum tsam ngu, hkum hkrit myit, ga sadi rai nga ai. Dai hte maren, anhte shani shagu na asak hkrung lam hta mung, hkrit ai de hkawm sa na malai, ga sadi jaw ai Karai Kasang a Wenyi hte anhte hkawm sa na ahkyak nga. Abraham hpe Karai Kasang shaga ai shaloi, Abraham hkrit ai majaw Karai Kasang hte rau hkawm ai n rai nga. Abraham Karai Kasang a Wenyi shatut ai hte maren, rau hkawm ai shaloi Abraham awng dang ai lam hpe lu ai. Mawshe hpe Karai Kasang shaga la ai. Karai Kasang shangun ai hku Mawshe galaw ai, hkrit na galaw ai n rai nga. Karai Kasang a Wenyi woi awn ai hte maren, Mawshe hkawm ai shaloi, awng dang ai lam hpe lu la ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a shani shagu na asak hkrung lam ni hta mung, hkrit ai hte galaw hkawm sa ai n re ai sha, Karai Kasang a Wenyi shadum jahprang ai, shading sharai ai hpe anhte galoi mung madat hkam la nna hkawm ai rai yang, awng dang ai chyeju hpe lu na na re. Dai majaw, 61 lang na 7 kungdawn laika hta, Madu gaw mawai la na re, nang kaw na kanan nang ai rai yang, Madu gaw anhte hpe makawp maga na re, nang gaw shi a mying hpe chye nna karum hpyi ai rai yang, Madu gaw anhte hpe dak hkak ai kaw na hpai la na re, shagrau la na re, grau la na re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte dai Madu a shim lum ai chyeju, dai Madu jaw ai ga sadi a npu kaw, anhte zim re na myit sim myit sa ai hte nga nga ai ni rai nga ai kun? Tinang a asak prat hte bai dinglik yu na matu rai nga ai. Makau kaw na hkrit hpa nna, mabyin ni hpe n hkrit ra ai, ngu na tsun ai n rai nga. Hkrit ra ai, tsang ra ai, sadi ra ai. Rai timung, dai ni anhte chye na ra ai gaw, shim lum ai chyeju hpe jaw lu ai gaw, Karai Kasang hta lai na kaga n nga ai, ngu ai hku na, mungga hku na chye na ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw shaga nga ai. Karai Kasang gaw htan na ri ri re, anhte shaga ai kun? Karai Kasang gaw mawai la na matu ri ri rai nga ai. Nang shi a mying hpe shaga na nang kam hpa ai lam hte Karai Kasang kaw shit shang ai kun? Dai ni 61 lang na 7 kungdawn laika gaw grai wenyi rawng ai, wenyi n-gun jaw lu ai Karai Kasang a mungga rai nga ai. Dai hku tsun na nkau mi 61 lang na, i, chyum mungga hpe, i, dai by heart hti re nna, shani shagu na, shani shagu shakrai ai rai yang, Karai Kasang bau sin na re ngu tsun ai ni law law nga ai. Rai timung, dai ni anhte chye na ra gaw, chyum mungga ngu gaw kaman lila bai nhtang wa na n rai, nga Chyum laika gaw tsun ai. Lachyum gaw hpa re, ndai Chyum laika hpe nang lachyum chye nna, shani shagu na asak hkrung lam hta shakrai ai rai yang, ndai Chyum laika a chyeju gaw kaman lila n re, Karai Kasang a ga sadi gaw nang kaw hpring wa na re, ngu ai hpe kalang mi bai n-gun la nna, anhte ya na zawn e mayak manghkang na lawt lu na matu hte, ya na zawn e mungkan ana zingli a kajawng kaja hkrit hpa anhte hpe kajawng shun ai, anhte hpe i hkrit hpa byin shun ai lam kaw na lawt lu ai ni tai sa wa ga, ngu na dai ram mi hte n-gun jaw mayu ai hku re ngu. Ya aten hta, anhte dai ni